Yohane chapitala cha 12. Pidasala ntsiku zitanthatu kuti ntsiku ya phwando ya Pasika ikwane, Yesu adayenda ku Betaniya kunsuwo kwa Lazaro, akhadalamusa iye kuimfa ule. Iwo adasasanyira Yesu phwando. Marita mbakhala nyakwafilivili. Lazaro akhali m'bodzi wa anthu akhadya pabodzi na Yesu ali. Tenepo Mariya adakwata mtete wakudzana mafuta analidi chadichadi akudula byakwanga na kununkhira mbadzoza nawo manyalo a Yesu. Mbapukuta na tsitsi yace. Kununkhira kwa mafuta ale kudakalangira nyumba monsene mule. Nyakufunza m'bodzi wa Yesu dzina ace Yudasi Isikarioti, nyakufuna dzampereka Yesu kuna anyamalo ace ule, adalonga mbati, ayi mafuta wambadaguliswa mbati daphata nawo kubiri ndengaza kupagalu anyakuphata basa 300 pa ntsiku ibodzi kuphedzera nazo anthu akutchera tayo. Iye adalonga penepi neye kuti iye akhatsalakana anthu akutcherenga tayo, mbwenye na thankhu yakuti akhali mbava. Iye akhali nyakukoya kobiri, tenepo iye akhakwata kobiri za kuthumba mbaziphatisa basace. Mbwenye Yesu adalonga mbati, mulekeni pyache. Pa ntsiku yakuyikhwa kwanga mmasiye iye anakumbuka pyachita iyepi. Anthu akutcherenga munakhala nawo mdzidzo nsene, mbwenyene nkhabe dzakhala namwe mdzidzo nsene tayo. Ayuda zinji adapimva kuti Yesu akhali ku Betaniya, na tenepo iwo adenda kweneko neye kuti adendera Yesu yekha tayo. Mbwenye punthu kaona Lazaro akhadalamuswa kuimfa na Yesu ule. Na tenepo anyansembe akulu adasasanya njira zakumpherambo Lazaro, na thangwi yapi idachitika kuna Lazaro. Ayuda zinji akakhonda mbakhulupirira Yesu. Mangwana mwace mwinji ukulu ukhadadza ku phwando ya Pasika ule, udamva kuti Yesu akhadza ku Yerusalemu. Tenepo iwo adakwata matsamvu a michinji mbayenda kukumanikana naye, uku akukhuwa mbati, Mulungu mbalemedze, Mulungu mbatsanza ise nyakudzana dzina ya Mbuya, Mulungu mbatsanza ise mfumu wa Israeli. Yesu adakumana bulu mbampakira sasawa ninga mudalongera malemba kuti, leka chita mantha iwe mzinda wa Ziyoni, yang'ana mfumu wako akudza pa nsana pa mwana bulu. Mdzidzi wenewa nyakufunzace hadapifese tayo. Mbwenye mkhadalamuswa Yesu kuimfa na kutambira demero, iwo adakumbuka kuti malemba akhalonga pya iyeyo, pontho kuti iwo akadanchitira penepi. Anthu akhale pabodzi na Yesu pa mdzidzi udalamuswa iye Lazaro kuimfa pakuchemera kumasiyale, akathimiza kulonga pinthu pikhadachitika pile. Ndi thangwi yace mwinji ule udakumanikana naye. Thangwe iwo adamva kuti Yesu akhadachita chizindikiro chenechi. Afarisi ale adalonga kuna unango na mwanzache mbati, mwaonatu penepa nkhabepo chathu tayi, yang'anani anthu apa dziko nseni apansi akuntiwera. Agriki anango akhale nawo pakati pa anthu akhadayenda kukapembedza ku Yerusalemu mdzidzi wa phwando ale. Iwo adenda kuna Filipi ule kwa kukhali kuluwani na Betisaida nthemba ya Galileya mpakalonga mbati, Mbuya, ife tinafunambo tione Yesu. Filipi adenda kampanga Andreya. Tenepo wili awo adenda kuna Yesu kampanga. Yesu adatawira mbati, Chinchino ola yakwana yakuti mwana munthu atambire demerero ikulu. Ndikukupangani pyakuonati kuti mbewu ya mapira imbakhala ibodzi yonthoyo basi, ngakhale inakhonda kugwa pansi mmataka mbifa. Mbwenye iyo ingafa imbabala mapira nango azinjene. Munthu anafuna moyo wacheyo anati autaye. Munthu anazonda moyo wace pansi pano anati aukoye kuti akhale na moyo okhondamala. Munthu anafuna kunditumikirayo athema kunditewera. Teweranya basa anga akhale na ine pabodzi konsenekwene kuna ine. Babanga analemedza onsene ambanditumikirale. Chinchino mtimanga kusanyika pikulu, apo ndinalonga tani? Ndilonge kuti Baba, lekani tawirisa mdzidzi wa nyatwa kuti udze kuna ine. Mbwenye penepi ndipidadzira ine. Toera ndigwane na mdzidzi wa nyatwawo. Baba, dzesani demerero kuna dzinanu. Penepo fala idaveka kubulukira kudzulu kuti, ndadzesa kale demerero kuna dzinangayi, pontho ndinati ndipichite pontho. Mwinji udayimira penepo udamva falayi. Tenepo anango iwo adalonga kuti ndi chiphaliwali. Anangombo adalonga mbati, angelo adalonga kuna iye. Mbwenye Yesu adalonga kuna iwo mbati, fala idaveka nena thangwi ya ine dayu, mbwenye thangwi ya imwepo. Chinchino ndi mdzidzi wakuti anthu apa dziko yapansi atongwe nseru. Chinchino Satana, mfumu wakuipa wa dziko yapansi pano, anaponywa kunja. Ndingakwizwa mdzulu pansi pano, ndinati ndikweyere anthu onsene kudza kuna ine. Iye adalonga tenepo tewera adziwise mule mukhafuna iye dzafera. Mwinji ule udatawira kuti, mwambo athu mbatipanga kuti Khristu anakhala wakukhala nakukhala. Apo akulonga tani kuti mwana munthu athemwa kukwizwa mdzulu? Mwana munthu analongwa ngupi. Yesu adatawira mbati, cheza chinakhala namwe mdzidzi pang'ono, fambani pa mdzidzi una imwe na cheza uno, mwenemo mdima mudzatifika pakati panu. Thaku munthu ambafamba mu mdima ule nkhabe dziwa kunenda iyetayo. Mdzidzi una imwe na cheza, khulupirani chezacho, toera mukhale anthu ancheza. Pidamala Yesu kulonga penepi, adabukapo pyache mbabisala. Podi kwene kuti iye akadachite vizindikiro byonsenepi pakati pawo, kwache iwo adankhulupirire tayo. Pidakhadi tenepo kuti pikwanekwane pidalongwa na mprofiti Yesaya pile kuti, Mbuya, mbani adakhulupirira mphangwa zidalonga ife? Nkhunani kudatchululira Mulungu mphamvu zace? Na tenepo iwo adakwanisa kunkhulupirira tayo. Thangwi mprofiti Yesaya adalonga pontho mbati, Mulungu afunga maso na nzeru zawo zeni, toera maso awo akhonde kuona, pontho nzeru zawo zikhondevesa pinthu. Tenepo Mulungu akulonga mbati, iwo adachimwanda kuzungulira kuna ine kuti ine ndiyawangise. Mprofeti Yesaya adalonga penepi thangwi adaona demeyo ya Yesu mbalonga pya iyeyo. Podi kwene kuti pikhale tenepo, akadamu achiuda zinji adakhulupirira Yesu. Kwache thangwi Afarisi iwo akapilonga pakwecha tayo, gopesera kukhondeswa kupemphera nawo nyumba ya kupemphereramo. Iwo akafuna kuti anthu asimbe pikulu kupilingana Mulungu. Yesu adalonga mwakugaluza fala mbati, munthu anakhulupirira ineyo, akhulupirira ine ndekha tayo, mbwenye nanyakundituma ine. Munthu andionayo aona pontho nyakundituma. Ine ndadza pa dziko pansi pano ningacheza, toera munthu anandikhulupirirayo aleke khala mdima. Munthu angabva mphangwa zanga mbakhonda kuzimvera, ine sinantonga nseru tayo. Ine sidadze pa dziko pansi dzatonga anthu tayo, mbwenye dzapulumutsa. Munthu anandikhondayo mbakhonda tambira mphangwa zanga, alipo unango anafuna dzantonga nseru. Mafala longa inewa ndiye anafuna dzanchitisa kukuona pa nsiku yakumalisa. Thangwi ine sidalonge na utongi wanga ine tayo, mbwenye Baba adandituma ule andipanga pyakuti ndipilonge, pontho ndipipange anthu. Tenepo ndikupidziwa kuti matongero ache ambapasa moyo kukhonda mala. Na tenepo pensene mbalonga inepi mphire pendipanga Baba kuti ndipilonge.